แรม 15 ค่ำเดือนยี่ ปทุมสงฆ์ได้ 17 รูป โดยมีพระเดชพระคุณอาจารย์เจ้าคุณพระศรีธวัชเมธี รองเจ้าอาวาสเป็นประธานสงฆ์ อาจารย์พระครูเศรษฐศาสตร์ ด็อกเตอร์ และอาจารย์พระครูอมรสมุทรกิจ รองประธานสงฆ์ อาจารย์พระครูพิพัฒน์วิกรเป็นผู้นำการพระปาฏิโมกข์ วันนี้ผู้ที่แสดงพระปาฏิโมกข์คือพระมหาบุรพากันตะศรีโลนะครับ เป็นการภาคประโยคสามอุทิศนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอกราบอาราธนานะครับ Uposathamaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasammajjanañca tattha padīpujjalanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesañca kammaṃ imehi catūhi grahāni saṅgahitaṃ paccattaṃ nāma hoti. Katvāna yathārūpaṃ uposathapurisapaccakarakaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Evaṃ āvuso pubbakaraṇā pubbakiccāni samāpetvā imassa nisinnassa bhikkhusaṅghassa anumatiyā pātimokkhaṃ uddisituṃ adesanaṃ.